ug kamusin kalangan. Pangbiya din nilingkat sinhula na mo. Tawi-tawi pagnganan. Diha tawi-tawi, ulasin makasi, iban malasa pagkahi. Inlingkat sinhula tawi-tawi matao-tao matagi, mamisita pahula ini. Habong naubik pagnananan, di mo kakitaan. In mga lingkat sing kabuan, tanda sing kawasa sintuhan. Hinang niya tawi-tawi lingkatan. Tawi-tawi, where the waves kiss the shore, A place full of culture, legends and more. tawi-tawi, Feel the love in the air. every step you take, Beauty everywhere. tawi-tawi. 11 municipality, Bonggao Langian, Panglima, Sugala, Sapa, Cebu, Simunul, Tangkay South, Ubian, Tandubas, Mapuni, Bantortol, Island. Naghambog nakatanpabang sa tausog sinama iban ginisan. Kamahardikaan, celebration sinpunan, pag-usahaan, Amuna agal-agal festival. Panganan naghambog katanbata, Mas magtipon, diha tawi-tawi,